Kalau baitu. Aden saba usaha sagalo itu. Nak buah potensi kami itu. Nak duo bantuak sajo. Nak baalek pandeka. Dirusuak tanam rasakan, dibuko tanam rindu. Kok mujua palah aden, dek gulu itu. Buka lah pandeka. Siko kito jadi. Apa yang terlalu ni? Dan itu pandeka mana siasat tadi. Adi, betul cerita. Lah buyuang indak, tarimpas indak, kok indak sujo mungkin. Manolah Tuan Koto, usah bakian babuek. Lorong kapado pimpinan, lah patuik kito tolong-menolong. Manolah buyuang, bari asah diri, bari diri. Siapo namo di bawah bujang, di ma dusun, siapo ayah saranyo. Dek namo dong buliah sajo. Manolah